No tere, vaatame liiklus ja auto saadet Stopp. Ilmselt paljud liiklejad on mõelnud, et kindlasti peaks meie tänavatel teedel sõitma just sellise autoga, nagu minu kõrval on, sest et teed tänavad on niivõrd hullud. Teede tänavate remondist ja teede ehitusest kindlasti tänases saates ka räägime. Aga tegelikult räägime ka nendest samadest autodest. Miks nendeid autosid kasutatakse, mille jaoks ja kus nad siis viimati ka sõitmas käisid, saate näha väga huvitavat videopilti. Nüüd aga tänase saate teemad. Täna saates liiklusohutuskampaania Sõida kaine peaga kogub hoogu. 4 kuuga on tabatud Eestis juba üle 2200 joobes sõiduki juhi. Kas narkotestid on ka liikluses vajalikud? Eesti Offroad klubi mehed lõpetasid laadoga sõidu mõrupill kurgus. See aasta oli kas siis tehnika vedas alt sealt ja miski probleem oli seal. Suletakse Järvevana raudtee ülesõit. Nüüd juttu meestega, kes tulid äsja tagasi raskelt offroad ürituselt Venemaalt. Sõiduks on siis Ladoga troofi, mida peetakse Venemaal algusega Peterburist ja trassid viivad meid ümber Ladoga järve, nagu siit sildi pealt ka näha on kenasti. No kui suur see trass või kui pikk see trass seal kõige on? Natuke kirjelda, mis olud seal valitsevad ja mida seal siis kõike, millega kõike tuleb kokku puutuda? Kokku trass on 1200 kilometrit, sellest lisakatseid on pealt 250, mis siis võistlusautodega metsas aja peale sõidetakse. No, kindlasti, nagu sa juba ise mainisid, on ta Euroopa suurim ja maastikusõitjate jaoks nagu äärmiselt tähtis võistlus, sest et sa paned ennast proovile terve nädala jooksul, sul puudub remondibaas või õigemini, see on täpselt nii suur, kui sul kaasas on. Auto peab pidama, meeskond peab pidama. Kõik see tehniline tiim ja abimehed, kes sul kaasas on, peavad moraalselt vastu pidama. Nii et tegu on väga tõsise üritusega. Kui pikaks ajalugu nüüd praegu ulatud, kui kaua eestlased seal käinud on? Esimest korda käisid eestlased sellel sõitul aastal 2000. Ja minul on nüüd küll üks aasta vahele jäänud, minu jaoks oli ta 9. sõit ümber järve. Riike on igal aastal esindatud päris palju. Täpselt arvu ma ei tea, aga ka sellel aastal olid olemas meie lähinaabrid, poolakad, inglased, sakslased, loomulikult venelased, ukrainlased. No, kõvasti. Ja autosid tänavu aastal pisut küll vähem. 170 autot kokku, möödunud aastal oli neid peal 230. Ja mis on need põhilised kriteeriumid, mille järgi ikkagi see paremusjärjestus selle samasõidu paika pannakse? Paremusjärjestus pannakse paika, kes kui kiiresti ja kui täpselt siis katseid läbi. Aga selle sõidu nagu kõige olulisem kriteerium on see, et kõik võistlusautod peavad läbima selle trassi omal jalal. Et sa pead sõitma Peteris üle poodiumi, sõitma katsele, läbima kiiruskatse aja peale ning sealt liikuma edasi oma jala peal järgmisse laagrisse ja nii tervese ring. No, kui palju siis seal neid eestlasi, Eesti ekipaase, Eesti lipu all ekipaase kokku osalise? No, aastal 2009 oli siis Eestis läinud võistlema sinna klassis TR1, 4 võistkonda, klassis TR2 üks võistkond ja klassis Grand Turism oli 2 võistkonda ja ATV-ga sõitis ka siis üks Eesti lippukandav võistkond. Kuigi esikoht saadi, võite mõnelt meeskonnalt see lausa viimasel hetkel ära. See aasta nüüd jah, on olnud, meil on seal sellised asjad, millega nad jälgivad siis seda võistkondade trassi läbimist, track loggerit, eks nimetas need asju ja mis siis näitab ära selle trajektori, kus see võistlusauto on sõitnud. Vastavad punktid on raadul maha pandud ja see aasta oli kas siis tehnika vedas alt sealt ja miski probleem oli seal, et ei näidanud see track logger kogu seda trassi siin kõigil autodel ja lihtsalt nulliti mingid etappid ära autod. Ja see nagu viis eestlastelt siit veel oluliselt auhinnalisi kohti. Kas see tähendab, see oli ikkagi siis korraldate probleem või see oli nüüd meeskonnad enda selline mõõdalast millegiga? No, meie nägime ikkagi, et see oli ikkagi tehnika probleem seal korraldate poole pealt, et kas nüüd tehnika oli siis vanaks jäänud seal või midagi seal tehnika poole pealt, et ei saanud nüüd küll võistlejate ja kaelased ajada. Et. Lisaks Toomas Kärpi meeskonnale, kes võitis klassis TR1, said klassis TR2 kolmanda koha Madis Trei ja Lauri Niibo, klassis Grand Turism, aga tulid kolmandaks Priit Aus, Priit Pommer.